Kardom ton marli atum kadugo e phanta nili video long kelang tumhan ansitame choroparlo pinia bangke ilitum soarlo alam mate ilitum piso penando et pen ilitum ko pisikar inai ma hala solam le chethan ponona ilitum penan piso do et lo blote don marli tum ilitum kar inai ke osomar kalimadi bonsitame ajha gatu mate penang anatum ke hala so kar i pen long le det tum do pik la bangke ilituma society det kalilo non bangke lake burning issue lo osomar kawi infertility la so problem ilitum malong det leke do kalidon marlitum la si la high problem dolo plote itum ko nat sikedam nang ma ko ma se solution ang ki pg ma lake nangli nili ke ilitum ke doctor kalidet po solution ke ulai thek thedet ta thek don marlitum lake arna mari deng dolo la pen second bang ke ilitum gynecologist pa doctor long chi paklang vek nang ji ko ma se gynecologist lo plote la bang ke la asitin hospital long posita me la suar lo tum han ke lang doctor hedi alang litum han si ilitum chi paklang nang podon marlitum la bang ke kapre ka so phan anta kapre ka doctor do ereng skin phan posita me dermatologist la son do po la sila mane osomar ki bikang tungpen hingno dak tang ho bino dak tang ho pula haya problems ke do tum an posita me hedi doctor han chipak lang nang pula bangke la si isi awareness son sinili bang la si la so video bonai pon ik dalo don marli tum non nili long posita me pinang anjir pojir pitum posita me nili phan inbox sita do ko son lo baido ko son lo miss posonang kar jutum sita do sita me don marli tum nili bangke nili solution ke nang pidun thek thedat lo bon sita me nang li tum posita me la pen ka do ko pi posita me non ke planning ji la pen non sik piso penan ke do lang potum sita me jong se la sona problem lo plote la ke gaino along le chipak lang dam ik det na don marli tum alang li tum bang si ilitum a okar lo ko pi si ke so ma infertility ko pi pot ma ilitum lifestyle pota the kalite genetic problem ta thek kalite ilitum hala suar lo tum posita me hedi hola menstruation cycle la bang hedi ahut pen ke do pick an kalite ahut pen bang ke avi to that an ta ho hal hai pinia ke so hedi do kok ta hai la si la hai pen a jok pusita me hedi doctor tum nang thanon pol la pen do wai pusita me nang prescribe den podon marli tum la pen la doctor nang prescribe den esek bang ke ili bang ke jaha ta ha ado wai chuche det sikime ilitum alam arju binong lo blote ilitum chunji don marli tum non hot ke scientifically advanced lo mati di la si ajada solution sita me doctor tum nang thanon po ilitum ar nam da chardom nang ji gerja da dunang ji mondir ta dunang ji kalite se sita me chorkli nang ji voi fit sita me doctor along bangke kedam therak nang ni la pen la son along a doctor kedam ke suarlo det kedam po bangke chok chela ke penan so so ta dam nang po la pen therak nang ni lo la bangke che thanang po ko pia problem si la pen ko pc ke cho che an sita me doctor to nang thanon podon marli tum poisa bang ke asap sadam chet pode la bang ke athema direct la pu free ke long duwai ke long le data thek la sila poisa bang ke ilitum chepadam nang chet pola pen la ka chepadam bang ke thang ka siksa ka we athema kapre ka long busta mi ilitum invest o la pen padam o la si jong se kar i vek lo plote la bang poisa se tame dam podon marli tum en research ateng lo plote la bang ke copy pot se non la so problem bang ka che thang lo plote munit tum researcher tum pu ke isia bang ke la climate change support thek pulo isia bangki let ilitum ki cho ki jun lifestyle hedi lapen ki cho ki jun ahok he pulo ki puji lapen kangri kangkrang ki cho tum posita me la sona tum posita me anambara bang hedia percentage bang ong chat ti lapen ilitum non hod bangke hum localing posita me dowai ke aba hormu side lo mati di organic bang ke kom pick lo ilitum bojar long ke nama hormu an packaging bostu an posita me hada preservative dolo dowai dolo lapen sari phale posita me la ituma appear the ma se change that lo mati la sila haya bostu nang ke effect ta thek don marli tum la sining chipa binang ne non osomar kar itum an posita me ilitum bang ka chikki dam nang ji bang ke la ke gynecologist a doctor long lo don marli tu nili posita me nili sita me gynecologist long se chelang lo la pen alama ki an sita me arjulo la pen nili also phili hot posita me so chithi roi singjam kapasi ibon sita me nili kapre ka dowai choi hesi doctor along consultancy nili sita me mane ka success lo puchi pudam me lo don marli tum la so video ning dok plote like comment share pik tha la penang li tum pusita me kopine nang ka suggest dot kang tum plote che than che pare na la so video bang ke la ansi kang ton lo do me thak me kurwang thu